बेंगलुरु में हसनात पीयू कॉलेज का ग्रेजुएशन डे। स्टूडेंट्स की कामयाबी व तरक्की के लिए नेक ख्वाहिशात व नेक तमन्नाओं का इजहार। हॉर्टिकल्चर और सीरीकल्चर डिपार्टमेंट, हुकूमत कर्नाटक की सेक्रेटरी डॉक्टर शामिला इकबाल, लाल बहादुर शास्त्री गवर्नमेंट फर्स्ट ग्रेड कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर मोहम्मद मंजूर नोमान, मशहूर मोटिवेशनल स्पीकर वली रहमानी थे मेहमानाने खुसूसी। जी हाँ दोस्तों, ये खुशनुमा मंजर आप देख रहे हैं हसनात पीयू कॉलेज के ग्रेजुएशन डे का। All principles set forth. All principles set forth. Never will I falter. Never will I falter. Or fail. Or fail. Or succumb to pressure. Or succumb to pressure. I do pledge. I do pledge. I walk with my head held high. I walk with my head held high. On straight. On straight. Onto a new beginning. Onto a new beginning. Every day. Every day. Thank you. Thank you. इस मौके पर हसनात एजुकेशनल सोसाइटी के चेयरमैन यूनुस मोहम्मद सेठ ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मौजूदा हालात में तमाम मुस्लिम मैनेजमेंट तालीमी इदारों को एक प्लेटफॉर्म पर आने की ज़रूरत है, एक एसोसिएशन कायम करने की ज़रूरत है ताकि मुस्लिम मैनेजमेंट तालीमी इदारों के क्या मसाइल हैं, क्या ज़रूरतें हैं और क्या डिमांड्स हैं, इसका पता चल सके। यूनुस मोहम्मद सेठ ने कहा कि मौजूदा हालात में सिर्फ हुकूमतों पर डिपेंड रहना, सिर्फ हुकूमतों पर भरोसा करना काफ़ी नहीं है, खुद अपने बलबूते पर वसाइल और रिसोर्सेस पैदा करने की ज़रूरत है। और इनको हमें अपॉर्चुनिटी देने के लिए मैं हर बार हर जगह बात करता हूँ। आज भी मैं सुबह एक फंक्शन में बता रहा था कि हमें माइनॉरिटी या मुस्लिम मैनेज इंस्टीट्यूशंस के मैनेजमेंट्स एक एसोसिएशन बना के एक जगह हम जमा हो, ताकि हमें मालूम हो कि हमारे इंस्टीट्यूशंस, हमारे कॉलेजेस के क्या प्रॉब्लम्स हैं। तो अगर सबको अगर इकट्ठा करके हम कॉमन इश्यूज को हम सॉल्व करें तो बहुत जल्द हम अच्छे अच्छे प्लान्स बना के हमारी कम्युनिटी के बच्चों के लिए अच्छे इक़दाम, अच्छे अपॉर्चुनिटीज दे सकते हैं, फैसिलिटीज दे सकते हैं। आज यानी 3 फरवरी 2024 बरोज हफ्ता हसनात कॉलेज में ग्रेजुएशन डे की शानदार तकरीब मुनअक़द हुई। इस मौके पर IAS ऑफिसर डॉक्टर शामिला इकबाल ने स्टूडेंट से कहा कि वो खूब मेहनत करें, अपने कीमती वक्त को ज़ाया न करें, अभी से एक मकसद, एक गोल तय करें। शामिला इकबाल ने अपनी स्टूडेंट लाइफ और अपने करियर के बारे में काफ़ी अहम बातें इस जलसे में पेश की। शामिला इकबाल ने कहा कि पढ़ाई के साथ नमाज की पाबंदी, कुरान मजीद की तिलावत को उन्होंने अपना मामूल बना लिया था। आज भी वो नमाज और कुरान के मुताले की पाबंदी करती हैं। डॉक्टर शामिला इकबाल ने कहा कि उन्होंने कुरान मजीद के 6 पारे हिफ्ज किए हैं। केरला से ताल्लुक़ रखने वाली इस आला सरकारी अफसर ने तमाम स्टूडेंट्स को तरगीब दी कि वो अपने माँ बाप की कदर करें, जो भी फैसला लें अपने माँ बाप, अपने बड़ों के राय मशवरे के साथ फैसला लें। सिर्फ एजुकेशन काफ़ी नहीं है बल्कि अपने अखलाक, कैरेक्टर को भी संवारें। इस तकरीब में लाल बहादुर शास्त्री कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर मोहम्मद मंजूर नोमान ने कहा कि हर इंसान में अच्छे और बुरे ख्यालात जन्म लेते हैं, लेकिन बुरे ख्यालात पर काबू पाने वाले ही दुनिया और आखिरत में कामयाब होंगे। डॉक्टर मंजूर नोमान ने फिनलैंड के तालीमी निज़ाम की मिसाल पेश करते हुए कहा कि स्टूडेंट्स कुछ नया कर दिखाएं, क्रिएटिविटी का जज्बा पैदा करें। मशहूर मोटिवेशनल स्पीकर वली रहमानी ने कहा कि मौजूदा दौर में मुस्लिम तबका तालीम के मैदान में काफ़ी पीछे है। तालीमी बदहाली को खुशहाली में बदलने के लिए हर एक को कोशिशें करनी चाहिए। इस जलसे में हसनात कॉलेज की तालिबात ने अपने सुनहरे तालीमी सफ़र की यादें, कॉलेज कैंपस में गुजारे अपने लम्हात को बयान किया। इस यादगार जलसे के मौके पर हसनात एजुकेशनल सोसाइटी के नायब सदर वहाब खान, सोसाइटी के अराकीन इसहाक सेठ, मोइन सेठ, सुलेमान रब्बानी, मोहतरमा इफ़त फातिमा और दीगर मौजूद थे। जुनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट।
Good afternoon. I'm really happy to be here because whenever I get an opportunity to address young Muslim girls, I just rush in to meet you and if try possible motivate you as well. But I'm really impressed by your joint secretary and the way she's trying to inspire you. I think she is more better inspiration than you. See, now you are completed your 12th is that I came to know. So what is your next plan? Whether you have planned for the next phase? Usually what women generally do is that once they complete the course, they'll think of what next. But actually in life, you should plan much ahead, minimum 5 to 6 years before. You should plan what you want to be. In the case of us women, we don't have that much time gap between one stage to next. Because of our stage of our student life ends by maybe 23-24 years. And then we have to enter the family life. Once we enter the family life, this takes us backseat. So we have a very short time in our life. So you should be very careful how you spend your student life. If that matters for the next phase. If you work really hard during your student life, you have a better life in the next phase. I have seen my classmates who have who was like a free spirit to enjoying and going around and not giving much importance to studies or planning well. Now they are struggling to meet the family needs. But while I was very hard working during my student days, so I never spent 1 second. I plan each and every day, and I never go out or like spend my time in any useless activities. So I was the first in my college as well as in the school to go ahead because we all get the same time, right? But how you spend the time is important. You have nowadays you have a lot of distractions, but you should not get distracted by all these gadgets and all these gossips going on. You should focus on your studies because this is a crucial phase. Once you lose this phase, that's gone for life. So next phase it will be really hard for you. The family also will have problem, and then how if some unfortunate incident happens to your family, then next you have to lead the family, and then it will be really difficult for you to run the show. I have seen several of my classmates and even my colleagues because of non-planning of the student life and then wasting time. So that is the first thing I just want to tell you. And then for everyone there will be different interests. But you should have a goal and you should see what I will be after 5 years, what I want to be. So next 5 years, if I want to be a doctor or an engineer or a civil servant, you should plan now itself. And you should get to know how to get to that stage. So that goal is important and you should be very dedicated, consistent hard work. Take your family along. Don't fight against the family. Try to convince them, bring them to your line of thought, and then try if there is any issues, take assistance from others and then counsel them and then bring them in your line. Don't fight with them and go against them. So whatever, if you have a lot of patience, you can just bring everyone in line. That's what I have learned in my lifetime. So don't try to contradict with the family. Discuss your goals with them, make them accept them, or if they have separate ideas, listen to them, and then come to a common decision and go ahead in life. That is the main thing that you have to focus on. And whenever you face a challenge, how do you face it? Because during my studies, there were times I was depressed, I was demotivated. How to go about so long? 1 year, 2 years, sitting and studying, only studying without any entertainment or anything, and then focusing on mock papers, mock tests. That there's so much we have to struggle the entire year. So how to be motivated is a question mark. So there are times when we get depressed and demotivated, but we should have a support system in place. Your family members to guide you and to motivate you, so then you get carried on in the right direction. Otherwise, if you leave halfway, then there is no point in all this hard work you have put in. That is one point. And then, with respect to the character that my earlier speaker has pointed out, that is very important. Character, the honesty, the disciplined life, and the interest and the enthusiasm in your job or your work, that should be part of your character. You should be guided by
that part of your character should be strong. Otherwise, you're not able to go ahead in life. Nothing is impossible in life. We think that IAS or IPS, so that is not for us, or any other NEET or exam, and getting to the NEET, passing the NEET and become a doctor, or it is very difficult. Nothing is impossible. Allah who has not made anything impossible. Only you have to work hard. You have to work really hard, diligently, consistently, and the right track. Not just going around about and just spending some time here, there, and wasting your time. You will be on the right track, and then if you try hard, you will definitely achieve your goal. And for facing the challenges, because this is and everything from the Quran, and the namaz has always guided me. So if any issues come, I just go for 2 rakat namaz, and then that's it. It is solved. So you get that motivation, and we can tell everything here. We can open our mind. So within somehow everything falls in line. I am also surprised when you just go for the 2 rakat namaz. So that does wonders. And in the after hijabi, okay, I have faced a problem, but I think you should carry on with your religious responsibility, because Allah has guided clearly in the Quran what is supposed to be and what not to be done. If you stick to that, no problems will come. When we violate it, only we land in trouble. So always stick to what Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in the Quran. All the principles follow it, because you have your own desire. Sometimes you try to go out of that, but immediately you get the reaction that something damage happens, then you just turn back. So instead of that, you just have to control your desires and just go in the right path. And I know that everybody will achieve the goal if you just stick on to it and follow the Quran, character, conduct. It can mention everything, how to conduct yourself. So just follow the Quran and depend on the Quran. And I just want to mention, you just have I'm a piece of 6 Jews I have memorized so far. So I am also happy to inform you that. So the first time I went. So that is you get the strength, and once you do that, whenever you are landed, you know that this is not the right place for me to be here. You should get out of this place. So we just have the feeling inside us, and we just get out. So girls, you should not be disappointed or depressed or demotivated. You should rise up and then say, yeah, we are Muslims, we will study hard and we will contribute to the society. We will not sit idle. We will work hard and show that we are also able to do a great job in whatever. दिलों को तोड़ते, उस्ताद के दिल को तोड़ दिया, सदर साहब के दिल को तोड़ दिया, बाप के दिल को तोड़ दिया, माँ के दिल को तोड़ दिया, मामा के दिल को तोड़ दिया, सबके दिल को तोड़कर हम ये दिल से जोड़कर, रिश्ता जोड़कर हमारे माशरे में जिंदगी गुजारना चाहते हैं। हाँ, आप एक दिल से अपना रिश्ता जोड़ना चाहते हैं तो उस ऊपर वाले के दिल से रिश्ता जोड़िए, वहां आपको कामयाबी मिलेगी, वहां आप सुरखरू होंगे और आपके अंदर तवाज़ु आएगा, आपके अंदर इंकिसारी आएगी, आपके अंदर दूसरों की खिदमत का जज्बा आएगा, आपके अंदर बड़ों का किस तरह मुकाम है, किस तरह उनकी तौकीर की जा सकती है, किस तरह उनके सामने हमको रहना है, किस तरह उनके हम अहकामात बजा लाने हैं, किस तरह उनकी इज्जत के लिए हमको जिंदगी बसर करना है और मुकाम हासिल करना है। तो ये तमाम ख्यालात हमारे अंदर आए, अगर नहीं तो हमारे अंदर बुरे ख्यालात आएंगे, शयातीन के ख्यालात आएंगे, और जिससे न सिर्फ हमारी जिंदगी गुमनामी की तरफ जाएगी और हमारे कदम नाकामी की तरफ जाएंगे, बल्कि खानदान के लिए भी हमारे लिए बेइज्जती का सबब बन जाए। तो इसलिए हमारे लिए जरूरी है कि माँ बाप की तौकीर करें, इज्जत करें। देखिए मेरा एक शेर, दिल को तोड़ो ना शखावत व जहालत से, दिल को
توڑو نہ شخاوت و جہالت سے ٹوٹی کانچوں کی طرح اس کا بھی ٹوٹنا مشکل. جب کانچ ٹوٹ جاتی ہیں تو اس کو جوڑنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو بہت ہمیں اس طرح اپنا لائے عمل تیار کرنا ہے زندگی کا. آپ تو نوجوان لڑکیاں ہیں, بچیاں ہیں, کل آپ قوم کے معمار بنیں گے, آپ ہی قوم کا مستقبل ہے. آپ سفر میں ہیں, زندگی سفر کے سوا کچھ بھی نہیں ہے, مسلسل سفر ہے ہمارا. ماں کی جب دنیا میں قدم رکھا تو وہاں سے ہمارا سفر شروع ہوا. بچپنا, لڑکپنا, جوانی اور پھر بڑھاپا, یہ تمام سفر ہے, کہیں بھی ہمارا سفر ختم نہیں ہوتا. تو ہم کو اس طرح ہر سفر میں بن کے رہنا ہے. آپ اس منزل میں ہیں عمر کی جسے جوانی کہتے ہیں, اور جوانی کا ایک نام دیوانی بھی ہے. جوانی دیوانی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے. ہم کو اس طرح کا خیال اور تصور اپنے ذہن میں رکھنا ہے. اخابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں, اخابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں, نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں. آسمانوں میں ہم کو اپنی منزل نظر آئے. اس طرح ہمارے ایمز, ہمارے گولز, ہمارے آبجیکٹس, ہماری منزلیں ہوں. آپ جو پی یو سی کی منزل طے کر رہی ہیں, یہ ایک پڑاؤ ہے, یہ آپ کی منزل نہیں ہے. یہاں سے آپ کی لائف ڈائیورٹ ہوگی. کوئی گریجویشن کے لیے جائیں گے, سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں تو بہت سارے ڈاکٹرز بنیں گے, بہت سارے انجینئرز بنیں گے. کوئی اکاؤنٹس کے میدان میں قدم رکھیں گے, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس بنیں گے, اور کہیں لائرز بنیں گے, کوئی اساتذہ بنیں گے, پروفیسرز بنیں گے. تو قوم کی خدمت کا آپ نے جو گول طے کیا ہے کچھ بننے کا, وہ یہ اہم نقطہ ہے. یہاں سے ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے. بیس 10th کے بعد سیکنڈ پی یو سی جو ہے اہم پوائنٹ ہوتا ہے. تو یہاں سے آپ کی لائف ڈائیورٹ ہوتی ہے. آپ یہاں سے طے کریں گے کہ آپ کو کیا بننا ہے, آپ کو سوسائٹی میں کس طرح اپنا مستقبل کو روشن کرنا ہے, ملک کی کس طرح خدمت کرنی ہے, اور ہمارے گھر کے لیے عزت کا سبب کس طرح بننا ہے, اور ہمارے ادارے میں جہاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں عزت کا سبب ہم کو کیسے بننا ہے. تو یہاں سے آپ کو طے کرنا ہے. تو یہاں پر بہت سارے بچیاں ہوتی ہیں جن کے پاس مال و زر نہیں ہوتا, دولت نہیں ہوتی, لیکن یہ دولت جس کی میں نے بات کی, سیکھی, دوسرے سیکھی, یعنی کہ کیریکٹرز. وہ کیریکٹرز ہم کو مسکرانا بھی سکھاتا ہے. تم ہیرے موتی کے خزانوں سے تو خالی ہے, مگر ہیرے موتی کے خزانے سے تو خالی ہے, مگر مسکراہٹ کے نگینوں سے بھرا ہے دامن. تو ہمارے پاس ہیرے موتی نہیں ہے. ہمیں یہ سی سکھاتا ہے, سیکنڈ سی, کہ ہم مسکرائیں, اپنے اخلاق کو بہتر کریں. اور جو تیسرا سی ایجوکیشن کا سسٹم کا حصہ ہے وہ بہت اہم ہے, یعنی کہ نئی چیزوں کی ایجاد, کریٹیوٹی, کچھ کریٹ کرنا, کچھ نئی چیزیں بنائیں. اب یہ موبائل ہے, موبائل میں ہم دیکھتے ہیں کیا صرف بات چیت کرنے کا یہ آلہ نہیں ہے, یہ کمپیوٹر بھی ہے, یہ لائبریری بھی ہے, یہ اکاؤنٹس کے مسائل حل کرنے کے لیے بھی ہے. جو بھی چیز ہم کو چاہیے, جو بھی معلومات ہم کو چاہیے انسٹنٹلی, دو چیزیں ہم کو اس موبائل کے ذریعے حاصل ہو جائیں. تو یہ موبائل ہمارے سامنے کس طرح آیا. ایجوکیشن کا جو تیسرا سی ہے, یعنی کہ نئی ایجادات کی راہیں, نئے امکانات کی راہیں روشن رکھیں. تو اس روشن رکھنے کے باعث ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا ترقی کر رہی ہے, اور ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم جو پڑھنے کا سسٹم ہم اپنائے ہیں اس پہ تھوڑی تبدیلی بھی لائیں.
اور مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آج جو ٹیلنٹ جو ہم نے بچوں میں دیکھا کہ ہمیں خود سرپرائز ہوتے ہیں کہ اتنے اچھے ٹیلنٹس ان میں ہیں، اور ان کو اگر موقع ملے تو یہ اور آگے جا سکتے ہیں اور آگے کر سکتے ہیں. تو ہماری قوم میں ایسا نہیں ہے کہ ٹیلنٹ نہیں ہے، ان کو ضرورت ہے اپرچونٹی کی. آج ہمارے قدرتی بہت اچھا ڈیولپمنٹ ہوا کہ آج ولی رحمانی صاحب گاؤں میں تھے تو یہیں آ گئے فنکشن میں اور ہمیں بہت موٹیویٹ کیے، اور ان کی باتوں سے لگتا ہے کہ چھوٹے سے چھوٹا بھی ایک قدم جو انہوں نے اٹھایا اس میں بھی لوگ ساتھ دیتے ہیں. جو انہوں نے بولا کہ ہر مسلمان اگر 100 روپے دے دے تو آج ہمارے 35 کروڑ روپے ہو سکتے ہیں. مگر انہوں نے جو اناؤنس کیا تو اس میں ان کو صرف ایک ویک میں 7 کروڑ روپے کلیکٹ ہوئے. تو ایسے نہیں ہے کہ قوم دلدار نہیں ہے، قوم کے پاس پیسہ نہیں ہے، ریسورسز نہیں ہے، وہ صحیح موقع پہ صحیح جگہ پہ دینا چاہتے ہیں تو ہمیں وہ کریٹ کرنا چاہیے. انشاءاللہ اس میں ہم کامیاب ہوں. دعا حسنات کیجیے. کالج کے تحت کوئی نیا حسنات کورس کالج اور نیا قدم جو اٹھایا جا رہا ہے؟ ایگزسٹنگ سب کورسز ہمارے پاس ہیں، انشاءاللہ ریزلٹس بھی اچھے آ رہے ہیں. کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ ان کو اور زیادہ ہم اچھے اچھے موقع دیں. آج پی یو سی اسٹوڈنٹس کا گریجویشن ڈے رہا. پی یو سی کے 200 بچے ہیں آج جو گریجویٹ ہوئے ہیں. سو ہمارے سائنس کی لڑکیاں تو نیٹ کی تیاری کر رہے ہیں، سی ای ٹی کے لیے اپیئر ہوئیں گے، اور کامرس اینڈ آرٹس گرلس بھی اس میں ہیں، اور ان کا امتحان ایگزامس شروع ہو رہے ہیں ابھی 1 مہینے میں. سو ان لوگوں کو 2 سال میں پراپرلی ایک کمپلیٹ پرسنالٹی بنا کے ہیں. ان کو نیٹ کی کوچنگ، سی ای ٹی کوچنگ، یو پی ایس سی کوچنگ سب دے کر ہیں. اینڈ ان کے اسپورٹس ایکٹیویٹیز بھی بہت اچھے رہے. تو انشاءاللہ یہ بہت اچھا پریپیئر ہو کے ہیں کہ آگے چل کے کسی بھی سیناریو میں اپنے آپ کو قابل بنانے کی کوشش کر سکتے ہیں. تو یہاں پر کیا انتظامات کیے گئے ہیں ابھی ایک پی یو سی ہونے کے بعد؟ کیا وہ یہاں پی پر یو بھی سی کے بعد یہاں پہ تو ہمارے پاس بی کام، بی اے، بی ایس سی اپ ٹو ایم کام بھی کلاسز ہیں. بی ایس سی بھی یہاں پہ سائنس میں ہے، بی ایس سی پی سی ایم ہے، اور یہاں پہ سائیکالوجی ہے، بی کام ہے، بی اے ہے، اور ایم کام بھی ہے. یہ بچے اگر پی یو سی میں آ گئے تو یہاں پورا ایم کام فنش کرنے تک بھی یہیں رہ سکتے ہیں. اور ہم یہاں بچوں کو ہر چیز میں پریپیئر کرا رہے ہیں. ایون یو پی ایس سی کے کلاسز اسٹارٹ کر کے ہیں. جب پی یو سی میں چیز اسٹارٹ کر دیے تو کلاسز 5 سال میں وہ بچے آ کے کمپٹیٹیو ایگزامس کو اپیئر ہو سکتے ہیں. شکریہ میڈم. آپ کا نام اور ذمہ داری؟ میرا نام عفت فاطمہ، میں یہاں کی جوائنٹ سیکرٹری.